Transaktsionaalne analüüs või struktuurianalüüs? Transaktsionaalse analüüsi lõi Kanadas sündinud psühhiaater Eric Byrne, et selgitada inimese käitumist. Teooria põhineb Freudi ideedel, kuid on selgelt erinev. Byrne arvas, et patsiendi isiksust saab tema sotsiaalseid transaktsioone analüüsides paremini avastada. Kõige olulisemad transaktsionaalse analüüsi tehtud eeldused on järgmised. Kõik on sündinud hästi, kõik on saanud mõelda ja igaüks vastutab ise enda eest, mis tähendab, et ta otsustab ise oma saatuse üle ja saab otsust muuta. Seoses küsimusega, miks inimesed mõtlevad, käituvad ja suhtlevad nii, nagu nad teevad, leidis Byrne, et inimese aju töötab nagu videokaamera. See salvestab kõik meie mõtted, tunded ja emotsioonid, mida me tavaliselt oma täiskasvanu eas kordame. Kõik see toetab järjepideva tunnete ja kogemuste mustri kujunemist, mis on otseselt seotud vastava käitumismustriga. Mis on transaktsioon? Transaktsioon on sotsiaalse läbikäimise oluline üksus. See tähendab teatud käitumist või paremat reageerimist, järgib stiimulit. Kui kaks või enam inimest üksteisega kohtuvad, hakkab üks neist lõpuks rääkima või annab mõne muu märgi teise kohaloleku tunnistamisest. Teine inimene ei ütle ega tee midagi, mis on mingil viisil stiimuliga seotud. Byrne võttis arvesse kõiki eelnimetatud taustu ja seda, et inimene on sündinud bioloogilise ning mõistuse ja kõlbelise olenidena ning arendas välja oma kolm egoseisundit. Byrne mõistis, et kõigis inimestes on kolm erinevat hoiakut. Inimesed muudavad transaktsiooni ajal oma olekuid. Seda muudatust saab hõlpsasti märgata kommetes, välimuses, sõnades, žestides ja toonides. Kolm eraldiseisvat olekut, mida nimetatakse egoseisunditeks, on vanema egoseisund, täiskasvanu egoseisund ja lapse egoseisund. Vanema egoseisund on loodud salvestise teadvistamise kaudu ajus vaieldamatute või peale sunnitud väliste sündmuste kaudu, mida inimene tajub enne tema sotsiaalset arengut. See egoseisund koosneb eidest, äradest, kuidastest. Teisiti sõnu koosneb see egoseisund elu õpetatud kontseptsioonidest. Lapse egoseisund on vastus, mille väike inimene tekitas selle peale, mida ta nägi, kuulis, tundis ja mõistis. Teisi sõnu võib seda egoseisundit pidada elu vildimõistete kogumiseks. Täiskasvanu egoseisund täiendab ülesannet ajakohastada nii lapse kui ka vanemate andmeid, kontrollides neid andmeid pikedevalt ja võrreldes neid tegelikkusega. Egoseisund. Vanem. Peamised põhimõtted on enda saanud hariduskogemused. Tekitavad enda väärtusi ja norme meie moraalsete otsuste ja eluliste põhimõtte hindamiste alus. Täiskasvanu olek. Peamised põhimõtted on oma loodud õpikogemused. Tekitavad oma strateegiaid teabe omandamiseks ja töötlemiseks, meie tegelike mitmekesiste otsuste ja otsuste alus. Laps. Peamised põhimõtted on enda saadud rahulduskogemused. Tekitavad omi strateegiaid rõõmude omandamiseks ja vältimiseks, meie emotsionaalselt värvikate tegevuste ja otsuste alus. Nagu arvata võib, on erinevaid iseloomuomadusi, millel on nende egoseisundite erinev väljendus. Järgmised kolm näidet peaksid aitama eelnevast aru saada. Programmaatiline isik.
Vanema eguseisundi tugeva väljendusega isikut võib iseloomustada kui programmile orienteeritud isikut. Ta on harjunud andma teistele korraldusi või võib olla teiste suhtes enamasti kriitiline. Kui täiskasvanute eguseisundit väljendatakse kõige rohkem, saab teda iseloomustada kui tõsiasjade isikut, nagu näiteks astrofüüsikud. Inimest, keda iseloomustab tugevalt lapse eguseisund, saab nimetada emotsionaalseks inimeseks. Tavaliselt on koomikud pigem emotsionaalsed kui ühed teistest nimetatud omadustest. Põhimõtteliselt võib vanema eguseisundil olla kaks funktsiooni. Ühelt poolt võib see olla luba anda, hoolitseda, olla pehme ja armastav. Sel juhul viidatakse sellele kui hoolitseva vanema eguseisundile. Teisest küljest võib vanema eguseisund olla normaalsel viisil piirav. Vanema eguseisundi seda osa nimetatakse kriitiliseks vanemaks. Mõnel juhul nimetatakse seda eelarvamustega vanemaks. See hõlmab eelarvamuslikke uskumusi, mõtteid ja tundeid, mis me oleme omandanud oma vanematelt. Tegelikult võib üks osa ideedest, mida inimesed oma vanemate egoseisundisse salvestavad, olla kasulik oma elu juhtimisel. Teised vanemate ideed aga mitte. Seega tasub valida, millist teavet me oma peas hoiame. Nii saame säilitada teavet, millest on meie elu haldamisel ja muuta seda osa, mida seda pole. Täiskasvanu egoseisund on koht, kus andmeid töödeldakse. See egoosa teeb loogilisi järeldusi, töötleb andmeid täpselt, mõtleb, kuuleb, näeb ja suudab probleemidele lahendusi leida, lähtudes faktidest, mitte meie lapsemeelsetest emotsioonidest või eelhinnangu saanud mõtetest. Lapse egoseisundi moodustavad kaks osa. Vaba laps, mida nimetatakse ka looduslapseks, ja kohanenud laps, mille osaks on mässuline laps. Vaba lapse egoseisund on koht, kus asuvad meie spontaansed tunded ja käitumine. See egoseisund kogeb maailma hetkega ja otsesel viisil. Vaba laps võib olla emotsionaalne, väljendusrikas, mänguline ja autentne. Koos täiskasvanu egoseisundiga on see ka loovuse koht. Intiimsuhete korral on väga oluline domineeriva vaba lapse egoseisund. Kui kohandume viisil, mis lähendab meid rohkem meie vabale lapsele, see tähendab meie tõelisele minale, suurendame intiimsuse taset, mida võime oma elus kogeda. Tänan vaatamast!